May sa maninadaniw tintay ikanbiyag ikitangatang. Manipod sa Jay Bintar, Ilocos Norte. Dani wa pinutar ni Miss Medi Hopstar. Adaytan sa Jay Germany. Dani na napauluan. Numabalin lakuma. Numabalin lakuma. Ket paggudwaek, pagkatluek, pagkapatek, pagkalimaek, to'y bagi ket aranidek, tapnon bingbingayek, ket mapatgan amin akid daw, dagitipatpatge. Ngem apaunayen, ikinalawa ti taaw, kinadakkel ti lubong na intay paggargarawan. Adu ti pagel nga makaigapuanan, isu adi kay amin a mapatgan, patpatget a pamilya, ken papagayan. Nakiredak ti kunak, ta itibaet ti adun a naglabasa. Adu alindo agsasamusam arigat, liday tinalakamak. Ngem gapuken apo ana marswa, ket tartarabayan na, nga isu ti pagbiyaga, mangted kireg ken pigsa. No sumingising baro abagga, ken sirmata ijedaya. Awan to ti kaasping na aragsak, iti kamaudyanan na. Ired pakinaken, no ni apo ti agnanayon a pagkapean. Manipod ken kuana amin aragsak, dumteng to. No pamati patigkereng akasingin kaayat mo. Kastamet ten itipadam a tao, nang nangruna unay, dagiti ipatpateg mo. Punasen nga rod, dagita aluluwang, tumakder ka, magnaka, imutek-tekam, ket imatangan. Aglawlaw mo, napnuan maris, akasken ka ikinalasbang. Ket kunaem iti panunot mo, iti itatangad mo, makitam ranyag jagulan. Sursuruten na, tirayray nga uray sa dino ti papanak. Akas iti panagayat ko ken ka, nga awan to pulos, makaarta. Dayta ti pakabuklan ti Daniel ni Miss Medi Hopstar. At daytan sa Jay Germany. Babaen to'y pagayam yo, nekso nagkawili ti Pamplona, Cagayan.